inkosi ekhonzwa uAyanda. Ndifuna ukubulisa ndiqale phansi ukuthi ke mhla safumana esisithonga ukuza uzawuma namhlanje kubantu abasebenzisene nathi bethunywe kumoya oyingcwele. Sithe sabuva esisithonga sikaAyanda unyewele ngasentla nenkonzo yakhe nesithunywa sakhe sasenkonzweni yakhe. Mandiqale phayana kuchaplain ke wakhona emsebenzini wakhe. Ithe safumaneka isithonga babizwa abantu akwethu nezalamane zakwaTabalazi ba uyilufana engewelanga elidabini lokujoni. Singabi na mistake kulala. Akadijulwanga ufumene lonto wayifumene. Ayizozaziso ayita. Ithe babelefikile phayana babuya besibalisele into baphayana bamkelwe ngezandla ezishushu yangathi ngabantu bebesaziwa kwalapha ebusweni benzelwa inkonzo enkulu phaya ekujonini kwenziwa i-memorial service. Ithe besimemela endleleni yokuba basixelele uba bebephethe kanjani phayana ngochaplain namajoni wabo nezihlobo nezalamana kulo service. Sabona apha ebusweni babo ukuthi babuya bemnikiwe uKristu wafela bonke abantu. Sayibulela loo nto abuye umama wakhe ommelele ngola hlobo obummelele ngalo. Wazawufika kuthi nathi sanethemba. Bawuzisile umzimba ngendlela efanelekileyo nomuntu ofuna ukufunda kwizinto esihamba nazo ebomini uye wanento ayifundayo. Nami ngondingaka nenhloko engaka ndifundele something. Kwenzeka indlela yokuba angahlali phaya sithethe nabantu esingaziyo. Bayenza indlela uba ngoba i-communication yokuba kule cawe bekhonza kuyo mababaleke beze abantu bebesebenza noAyanda bazawufika earlier apha eKapa. Thank you, Shepherd. Siyambulela ke uze apha wayenzeka sikule ndawo nje ke unikeze kuthi yabe abefundisi bakhe bethetha ngaye bembeka bemtyibela ndiyabulela. Giljazi ndiyabulela. Bahlali baseNY5 ndibonise nto ndiyabulela. Ndiyabulela kwibandla ebekhonza kulo Ayanda. Amawisile ke xa batshoyo. Nditsho ndaguquka kulaa guild. Kulaa guild nditsho ndaguquka ndazimbini into yoba ndiyikhonza kwinkonzo yam. Into ebalulekileyo ndiyamthanda umntu othetha ngoYesu athi wathi uPawulos athi ndithi mna nothi usikalele izigigaba zasebhuleni. Uthetha ngoYesu wathi uPawulos wathi wena ndiyabulela yena guquka. Ndibuye ndiye komama bathi bawuvale nto kwelaa khaya lethu lakwaTabalaza namampondomise. Sabona abakhwenyana nabahlali basesitratweni NY5 ugcwele satsho sabazi. Siyabulela kubakhwenyana, siyabulela kubakhozi bethu nabanye nabesingabazi kodwa sibone ngantoni ngezenzo. Ndibulele kutshomi zezinyo nezihlobo zezinyo kwizinto bezimane zingena phayana kusenzeka kuhle sathuthuzeleka. Ndiyabulela kubafana kakhulu basefemelini zeniqine nibambe njalo ngoba okufa akuphelanga. Ke umuntu ufunda deske aye naye ekufeni. Ndibulele kakhulu kubantu nabasuka kude eBhayi izihlobo zam kamaku kojolo ibama mazibini. Ndizothi ke apha emkhosini kuba bendisazi isitudiyo nesithi ndithwala kamatsoka kodwa udimo alithusi. Wonke umntu lapha nosuka kude lethu siyambulela nongazani nokuthini kodwa umntu wathende esisifihlo sithi mazenetho inganga nangomso kwabe likhona ixesha
uthi nenje nakwabanye abantu ndizogqibelela ke ngoku into siyiqele ebantwini esenditshilo ndathi abantu base-NY5 ngabantu abahlala ngoxolo bethandana. Xa siphuma apha ke sizawuya siphume emadlakeni sonke esastrato sinikezwe ukuthi wonke umuntu obelapha kweza zindlu sijongene nelakhaya lethu lakwaTyabalaza, yonke indawo abanye abantu bazawuphumla kuzo ayodlala kuzo bonke. Nakuya mama oyele ndambona nam kuthiwa ngumama uRhadi bandimbiza kakuhle, naye usinikile indlela yokuba bonke abantu bayophumla phakade ize phayana ngaphakathi ibe sisifundisi nootata aba ke basuka kude nefemeli. Xa sibuye emadlakeni ndifuna ukuthi ke wonke umntu olapha maze nethole. Enkosi kakhulu, siyabulela.